ناکۆکی لایەنە سیاسییەکان بە تایبەتی لایەنەکانی شیعە لە عێراق لەبارەی پێکهێنانی حکوومەتی داهاتوو هەر بەردەوامە، لە دوا بڕیاریشدا دادگای باڵای فیدراڵی عێراق وتی کە لە دەسەڵاتەکانی دادگادا نییە کە پەرلەمان هەڵبوەشێنێتەوە، پێویستە بەپێی مادەکانی دەستوور کار لەسەر هەڵوەشانەوەی پەرلەمان بکرێت. بۆچوونی جیاواز لە نێوان لایەنەکانی چوارچێوەی هەماهەنگی و لایەنی بەرامبەریان واتە ڕەوتی سەدر بۆ پێکهێنانی حکوومەت هەیە. سناریۆکانی بەردەم پێکهێنانی حکوومەتی داهاتووی عێراق چییە؟ کام ڕێگا دەتوانێت عێراق بگەیەنێتە کەناری ئارامی و چارەسەری قەیران و کێشەکانی بکات؟ بەڕێز غەیس محەمەد شرۆڤەکاری سیاسی لە بەغداوە لەگەڵم دەبێت، لەگەڵ بەڕێزیان زیاتر ئەم بابەتە تاوتوێ دەکەم. بەڕێز غەیس ئەم کاتەت باش. چوارچێوەی هەماهەنگی بۆچوونی جیاوازی سەبارەت بە پێکهێنانی حکوومەت هەیە، پێتان وایە نزیکترین سناریۆ بۆ پێکهێنانی حکوومەتی داهاتووی عێراق کامەیە؟ Navê Xwedê mezin û dilovan silav ji we re û ji temaşevanên we re. Îro em dikarin bêjin hemû danûstandinên ku têne kirin yan jî destpêşxeriyên têne belavkirin ew jî dixwazin civîna perleman bê lidarxistin. Em dikarin bêjin hemû jî dixwazin ew piştî perleman civîna perleman bê kirin. Ya ewir arasteya yekem ew e ku hikûmeta Mistefa Kazimî ku hikûmeteke karbirêker e berdewam be. Ya duwem jî a duwem jî em dikarin bêjin ku ya siyem jî Ew jî Mihemed Şeyah Sûdanî ye jî ku kandîdê çarçoveya hemahengiyê ya ya çarem jî ew e destnîşankirina Mihemed Cafer El Sadr. Ev her du her çar arasteyên ku min behs kirin ev ev hemû xelk jî li ser erdê tiştekî din dixwaze. Çareserkirina Nakokiyan bi rastî diyar e yanî em dikarin dikarin bêjin ta take çareserî ew e ku civîna parlemane hilbijartina serokkomar û û piştre serokwezîrekî nû bê hilbijartin. Em dikarin bêjin kîjan ya Baş e, em dixwazin bêjin ku divê hemû alî jî yeknerîn bin ji bo ku di berjewendiya xelkê de be. Îro em dibînin xwepêşandan, xwepêşandan jî sê arasteyê ne bi rast e, Tişrînî, Şepêla Sedr û hin aliyên din, hin aliyên Tişrîniyê nû jî hene. Em dikarin bêjin sê arasteyê ne. Hin alî hene nerînên cuda li cem wan in, dixwazin kandîd Kandîdê Serokwezîr Mihemed Şeya Sûdanî be lê nerîn nerîn û karên wî di qonaxan bê de li gor prensîp û bingehên ku di berjewendiya xelkê de be û hemû alî jî pê razî bin ya rastî ku hikûmeta wî hikûmeta wî hikûmetek be ku xelkê aram bike, cadeya Iraqê aram bike û hemû jî desthilat di destî wî de bin ji bo pêkanîna Hikûmeteke nû nerîna nerîna Mihemed Cafer nerînek din heye û ew jî destnîşankirina Mihemed Cafer Sedr erkdarkirina wî û piştre jî hilbijartinên pêşwext bêne kirin. Ya siyem ku berdewamiya Mistefa Kazimî bi desthilatên nû jî ev nerîn ev nerîn heye bi rastî niha li li ser asta Iraqê û ev yek jî hin alî dixwazin bi rastî. Kandîdkirina kesekî din jî bi rastî ev e lawaztirîn hilbijartine hilbijartine ji bo vê yekê. Kar bêjim egera siyê a duwem jî ew jî Mihemed Cafer Sedr. باشە ئایا سەدر ڕازی دەبێت یا ڕێگە دەدات کە پەرلەمان جارێکی دیکە دابنیشێت حکوومەتێکی ڕاگوزەر بە سەرۆکایەتی کازمی پێک بهێنرێت بۆی کە بتوانێت بڕیار لەسەر هەڵبژاردن بدەن، سەدر ئەم ڕێگەیە ئەخاتە بەردەم چوارچێوەی هەماهەنگی یا جارێکی دیکە ڕێگر دەبێت؟ Belê, em hemû dizanin ku hikûmeta Mistefa Kazimî nêzîkî çepêla Sedr bi rastî. Heger hikûmeta Mistefa Kazimî hilbijêre wê Sedr razî be bi rastî bi vê yekê. Niha îro li ser erdê em dibînin çarçoveya hemahengiyê di vê arasteyê de. Yan jî aliyên din yên siyasî yên Iraqê çi Kurd çi nebin jî ku ew jî ew bi arasteyekî din ve diçin bi rastîn. Kurd û Sunne jî dibêjin niha top di meydana çarçoveya hemahengiyê de ku kandîdê wan jî Mihemed Şêya Sûdanî ye. Li hemû aliyan de ji hemû arasteyan de divê proses proseseke ku rewşê aram bike, xelk aram bibe. Bi rastî niha rewş gelekî aloz e yanî daxwazên xelkê hene tişrînî tişrînî hûn dibînin bê çawa xwepêşandanê xwe hêdî hêdî derdikevin. Em dibêjin qonaxa bê ez di wê bawerê de me ku naçi ji Mistefa Kazimî ku şepêla Sedr dixwaze. Baş. Şepêla Sedr jî ne hemû hevnerîn in ji bo vê yekê. Hin nerîn hene. Dixwazin hikûmeteke ku hikûmeta Mistefa Kazimî berdewam bibe. Hinek alî jî di aliyê nava Sedr ji dibêje dibêjin dixwazin hikûmeteke nû bê pêk anîn ku ew jî Mihemed Şeyah Sûdanî be bi hemû desthilatê yan jî hikûmetek bi serokatiya Mihemed Cafer Sedr. Yanî Ez dikarim bêjim şepêla Sedr bi sê nerîne ye. باشە هەندێک بۆچوون هەیە ئاماژە بەوە دەکەن کە لە دوای کۆتایهاتنی مەراسمی چلەی مامی حوسەین لە شەممەی داهاتوو جارێکی دیکە ڕەوشی عێراق ئاڵۆز دەبێت، پێت وایە جارێکی دیکە سەدرییەکان پەنا ببەنەوە بەر شەقام یا دۆخەکە بە چ بە ئاراستەیەکدا دەگۆڕدرێت؟ Li ser asta desthilatan û hikûmetê em dibêjin wê ez dikarim bêjim wê îro wê civîna perleman wê bê li darixistin yanî wek em dibînin hêzên ewlekariyê tedbîrên xwe digirin ev ya hemû amaje ne bi wê yekê jî aliyê din jî em dibînin Karim bêjin xelk xelk gelê Iraqê çi tişrînî bin yan jî yan jî alîgirên şepêla Sedr bin û hin aliyên din jî ku niha û ez bawer im ku ew ê jî dest bi xwepêşandana bike ji bo pêkanîna egera pêkanîna hikûmetê Serokwezîrê bê yê Iraqê heger bixwaze rewşê aram bike yan jî serkeftî be bi awayek ji awayan divê rewşê aram bike, bernameyeke hikûmî zelal jî pêşkêş bike, planeke bilez ya cîbicîkar jî pêşkêş bike ew jî demeke biçûk di, planeke din jî planeke dirêj ji bo dem dirêj bi jî ew jî ji bilî wilo jî di baweriya min de wê hikûmeta demayê kurt bi gelekî. باشە بەڕێز غەیس محەمەد شرۆڤەکاری سیاسی زۆر سوپاس لە بەغداوە لەگەڵمان بووی.